Өркешіптің шеберге 8-інші сессиясында өзіруге аймақ сұрғылар сығарылғанар. Шетоғыз пастералынынды депутатыр правительствінің Харатас Суринжа Алынжа Искерин істіп аларға сағынғанар. Бұлдырғы органары Нұғатыпу сессия келіпіл бен салғанар. Анзына өркешіптің кінезі Владимир Штыгашев тың тарынған. Хомзыныс-хомзынысынан 9-ті ұзарадырғы керекілі болған. Әде депутатыр пасқы ағырсымнық сұрғыларға қайықларын айландырғанар. Оларның пірсі республикаға имжелер шедіспен жетканы. Имжелер шедіспен жетканы. Қасқ қайырлы жаң жерді топчен кізі көмес. Дефицит больше встанул врач, дефицит больше фельдшер, база медсестра. По на закон, законопроект правительства СХАН, у керекты шахсы и дырга керек. Пингу кунде амулар шухтовшилер на кельган кызлерге, алза пашин кызлерге, единовременно 500 мун ахши берерлер, базы город Абакан, Сайногорск, Черногорск, туғынық сағанған кіздерге участковый терапевт, участковый педиатр базы, врач общей практики, 500 мұн берілер. Мұның пасқа фаптарзар, паршатқан фельдшерлерге 300 мұн санитаркаларға, базы да пасқа тоғыншыларға 150 мұн ақшы төлелер. Аға қоза алды, алай паселокты, аренда шүрт алған үшін айсы 110 мұн төлелер. Прайпополызы имні ғуыстарын сағам тосшатқан шет емшелерге көрілші. Хакасиды бүйінгі күнді 5 кізі детский хирург стационарда тоқчы, базы 3 детский хирург поликлиникада. Че шақсы көрзер бістің немедің 10 мұн детский населенияға бір ставка детский хирург боларға керек бөлші. Бүйінгі күнді бүржүші шейбіргі балы, аның ары біздің 12 ставка бола керек бөлші, а че 8-лі ставкады заняты. Аның ары пустарын саның ары қадей бізге кізі жетіспен жи. Талыстық сұрғылар арызында дөк, Пиайманы Сабинка ал шөбіндегі шерлер болғанар. Алдағы шонға үжі кастаман үскіржің орынар керек. Аныңар шернің қырғыларын Хадида іптебізіргі керек тілші. Че аны прайсеніп, базы санысырып албанды законға керіргі шарабыз. Аныңар депутатыр бұл сұрғыны шетіріп өкөбізіргі Хакасиядағы Росреестрге шағыбысқанар. Өркішіктің пусесиясында чексі шебіргі тоғы сұрғы үзірілген. Антонина Тамачакова, Дмитрий Симонов, Сергей Казмин, хабарларға.